Hambai pilano joto chini tirpura hastani takok tai bukok sono. Naidi tini sengje abo TTADC aro government degree college ni jeta establishing mani. Last 2007 no establishing khabo. Agi hingkau ayang degree college ke samtongo abo tabok main gate welcome to TTADC ni tongmani. Ajaga tongo. Oga tabung karo je aro phaikya mungke khajer mura. O jaga ketal 2013 no bo taisa ketal ke klaijak mani Rajkumar Sodar parao nangke aboni jagolo tabuk je phaikya bo demarcation boundary demarcation imbagai tini combined SDM ni hoite jungno bo as ang oroni Belbari subzonal chairman hisabai yang west zone ni chairman hisabai jungno khobor ka jung oroni chini DCM tongo angke oroni college ni professor songrok tongo ka naina phai obo haino nuka je obo belai wana ma sincha haichi tamni sanai job joli khanugui tini je oro phai nukmani oro je agi sirsidin jimsin borok tong tongnai rok bongni jaga joto borok saimano sin je borok ni to sabni la sak ekdom perfect documents tongba prochar rok khandi ni ekdom record documents ganang sabni jago tongba ka borok je pata ani kaisa bongni jago tongo abo to joto borok saimano agi je 2007-8 rogo ba chini CPM rok ni amolo jeta patar mani abo kola pata hai jeta plot number rok simi riklangkha aborno land demarcation abo hairok khlai klang jagya tini o jaga chini o jaga o dosanuk pakai borok je wansuk mani o area ni ba bong je jaga tongui tongmani borok ni bagai borok je pata sanamani kintu abo tini o jaga kada kalaya no ni jeng tini saima ka kalaya plot number oro kalaya oro phainuk phakya tamnukha oro family praino tongo jaga angkai yango bongni rabaro kajak agi ni simne tongui tongo bai kathai koto koto rok tongo abo joto nukha angkai je map ni rekoto je college ni demarcation land ni rekoto jeta nukha o jaga ada kani resident ni bagai bat khlai klangai tai joto angkai abo Khumlung degree college ni hnai o jaga map of phunuk jaka haisi angkai oro ada 5 gonda plus 5 gonda ada kani khlaijaka abo ordek ordek chehaichi abo kono somoy nugui ungui manya angke jeta ang jeng oro phainuk phai ang ma wansok ang ni ma wansok abo jeta agi jokhon college establish ngo ba je ye rong khana borok oro phai o spot visit khlai demarcation khlailia na ang wansok hai oro tini dosa phanang klang thangka chini takok tai bukuk oro je tongnai rok no haichi angke aproni amol to joto saimano chini CPM ne amol hwai dosa jeta khlai klang mani wansok ya oi samung khlai klang mani o tini tin tak bukuk manai to obo sung tini ang ma saka borok no bo tini okok no sai kalango sung to at least obo no sung manai nai sung tabuk chini upor mohol chini MLA chini MDC chini SDM DM soho sung asuk lainai SDM level o yakai chini oro college na authority joto tino o degree college sung obo no solution ni bagi salsa asuk nai tamni hinba obo ngi manya obo sung bo khayok kha nugui haiji abo ni bagai जों बसखांगा आसुक लायनाय सालसा तिनिबो सल्युशन दं मालिया dispute no tongko angkai बसखांगा अबनो तै वानसुकनानि बागै आसुक जागनाय आसुक फेमिली तै अब ओ जागा फेमिली तो अरो तंगो अरो तीन फेमिली तंगो आइंगो तलाते कबंगो तंग हाइसि बर आयां तुइ जरा खलायै अरोनि लैंड जेता डिमार्केशन खलायजा कलेज नि हनैता अंको अबरो अंका बेबां न कलेज नि बाउंडारि ना आन्दाराव खलायदों आबंगै दा मानबा बफुर अब सल्युशन नंनि बफुर आसुक अब इमिडिएटली न आसुक जागनाय जों दिनै डिसेम दङ थिन लगे तहसिलदार रगो दंबायो
कलेजनि अथरिटि रok tongo जों kok sanai जों bwskango dati dati khe borok o je tongnai rok no bo hinai जोंनि jisobo tongnai MLA tongnai chini DM level SDM level जों asugoi abono tui kok salainai sabjak hambai.